Mwerekerio wa nkiama ya mianka na ithurano IEBC kauntine ya Tharaka Nithi, Mohamed Raja, nonanitie witikio na nkiama iu ya IEBC, akiuga ati mwaka juu guti nkuchanio igakujirwa ta iria ciaumire nyuma ya kithurano gia 2017. Abisa uju akiaria kagita karia agucemanitie na bamwe ba arombi iti kithuranone giki kwaraniria na gwika mitaratara, o amwe na kubathikira maoni jao, augite mantu jonthe mwaka juju no mwanka jekwe werune. Samuel Gaishima na gutwaa nteto iji kuuma nteere cia Chuka. Nkujanio iria yaumire mwanka wa 2017 gatigati ga koti na nkiama ya ithurano na mianka IEBC, nyuma ya koti gutejaniria mpumi cia kithurano kia urais, ibumwe bwa mantu maria makaraithirua kiri ugaruri bwa magwatho ma ithurano buria nkiama ino ikurutha kagita gaka. Ugu ikuringana na murugamiri wa ithurano kaunti ya Tharaka Nithi, Mohamed Raka, kagita karia atongeretie mucemanio wa kumenyithania mantu megie ugaruri bubu bwa magwatho ma uringi kura. Sheria ambayo tunajaribu kuyarekebisha ni kama yale ya mambo ya election technology ama teknolojia katika utumizi wa kura, kama vile mambo tunakumbuka wakati wa kura, mwaka uliopita, kura uliopita, katika ile presidential petition tulikuwa na mambo ya kufungua server. Kulikuwa wananchi, wanasiasa walikuwa wamesema tume ifungue server. So ni njia moja ya kurahisisha hata ile kupata access kwa information kama hayo. Ndio maana tume imeweza kufikiria kuleta mabadiliko katika vipengee hivyo ili kuwe na urahisi ama wale stakeholders waweze kupata hiyo information kwa njia ya rahisi. Raka ariuga nyuma ya kugarurwa kwa mawatho mama, mathina maingi maria maumagira makonie ithurano makathirua. Ni public participation ama tunahusisha wananchi ili waweze kujua yale vipengee ambayo tunataka kubadilisha katika sheria ili tuwe na sheria ambayo ni compliant na constitution. Tumeweza kualika wakubwa, watu kutoka sehemu tofauti tofauti na pia katika kazi tofauti tofauti. Tuko na wakubwa wa serikali, tuko na wawakilishi wa wananchi, tuko na wa faith-based organization, wale watu wa kanisa, na pia tuko na civil society groups. Ariuga wakira muringi kura ari na haki ya kumenyithia nkiama ya ithurano na mianka guge bwake bukonie mawatho mama ma ithurano. Katika pia sheria yetu pia tunaelezwa kwamba ni muhimu kupata maoni ya wananchi. Kwa hivyo hii ni wakati mwafaka ambayo tunaweza kuelezea wananchi kuhusu yale mabadiliko ambayo yanafanyika katika sheria, ili tuweze kupata maoni ya wananchi na tuweze kuingiza katika sheria yetu. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.